Ni'omasi Lowalangi, u'owai ndra ama ina mafefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Ira ama ina ba talifusö, fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna datalau mangandrö. No si sökhi tödö ndra'ugö khöma Lowalangima Yesu Keriso, ötehe zui falukha ndra'aga ba zi ma'ökhö andre ba wo'angerönusima taroma limö, ya'aga banuau, ba ma'andrö saohagölö, ba ma'andrö göi be khöma wa'abölö ba fa'atuatua, ena'ö taroma limö andre tobali famaha'öma ba fangorifima. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya Yesu Keriso, taroma li Lowalangi si tobali danedane gangerenuada ba zi ma'ökhö andre, databaso ia moroi ba zura Heberai ofaza 9 ngawua si 1 irugi zi 12. Ba si ya'ania ngerenusida, databaso ia ba ngawua si 12, imane taroma li Lowalangi. Tenga göi balazi ndro mbirimbiri si matua, ba tenga göi balazi ndro nono zawi, no balazi ndronia. Möi ia ba ni'amoni'ö andrö, no ia samuzaigö, ba no isöndra wangöhöli si lö aetu. Ira ama ina, si tobali töi gangerenuada, ya'ia da'ö, elegö fa'auri ba fa'omasi. Ama ina ba talifusö, dozi satua sangomasi'ö ononia, ba lö sa ifatou tödö ba ngawalö hadia ia ni'elegönia khö nononia andrö. Lataögö fa'afökhö, lataögö fa'oriri, lataögö fa'erege dödö ba wohalöŵö ira satua, ena'ö te'asogö soguna ba ndraonora. Heŵa'ae itaria iraono andrö, la'asogö si tobali gusi-gusi dödö khö ndra satua. Ba hiza ira ama ina ba talifusö, lö tebulö wa'omasi zatua ba ndraono, ba göi lö tebulö göi fa'ebua dödöra ba ngawalö hadia ia ni'elegöra ba ndraonora. Ira ama ina ba talifusö, zura Heberai'o göi andre, i'amaedolagö fa'omasi Lowalangi andrö ba mbanuania. Si hulö wa'omasi zatua ba ndraono. So'elegö fa'auri, ena'ö niha andrö falukha wangefa, falukha wa'ohahau dödö, ba falukha wa'omuso dödö. Ba gamabu'ula li si föföna ira ama ina ba talifusö, i'otarai sa'ae me aekhu niha ba horö, gamakhaita Lowalangi ba niha gulidanö, ba no aröu sibai. Fe'amöi föna Lowalangi ira enoni, lafasao zi tobali sumange nitunu, si tobali höli ba wanasai ngawalö horö, ba wangawalö hadia ia sala'olalöŵa si no lafalua tanö föna Lowalangi. Ba hiza ira ama ina ba talifusö, lö itehegö Lowalangi tefakao mbanuania, ifaulugö wa'omasinia, ifaulugö wa'ebua dödönia Lowalangi, ena'ö falukha fa'ohahau dödö niha gulidanö, ena'ö böi te'osinumana ira ba ngawalö gakaola ba ngawalö amuata nifaluara andrö. Ibelegö nosonia Lowalangi, ifatenge nononia ni'omasi'ö, ya'ia Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ohitö dödö ena'ö te'orifi fefu niha. Ere sa ia ba wangöhöli andrö, itehe mate ba röfa ba wanasai horöda. Me no si manö wa'omasi Lowalangi, sambua fanofu ba khöda, hewisa ita ba wanema'ö fangorifi andrö. Hadia dödöda göi ita ira ama ina ba talifusö, ba wo'elegö fa'aurida andre, tobali sumange Lowalangi? Mangawuli ba gera'era dödöda zamösana ita. Iada'e, da talau mangandrö. Saohagölö daroma li-Mö Tuha Yesu, ba ma'andrö saohagölö, ba ma'andrö be khöma wa'abölö ba wamalua ya'ia. Sindruhu So'aya, da ma'elegö fa'aurima andre, si tobali sumange fangebua'ö töi-Mö andrö ba zorugo. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, böi olifu subscribe, like, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli owai ita ma'afefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom.